Hola amigos y amigas, ¿cómo están? Bienvenidos a un nuevo video en Basimed. Yo soy Said Méndez y el tema de hoy es Fisiología Cardíaca 1. Sinceramente no quiero hacer de este tema algo tedioso o aburrido debido a que hablar sobre anatomía, fisiología y fisiopatología cardíaca es algo muy extenso. Es por eso que he decidido hacer varios videos sobre cardiología para así lograr una mayor comprensión y retención de la información que les voy a presentar. De igual manera les recomiendo ver mi anterior video sobre fisiología muscular en donde hablo de la composición del músculo estriado. Será importante en los siguientes videos. Dicho esto, comencemos. El corazón es un órgano muscular con varias cavidades en las cuales circula la sangre gracias a su función de bomba. Situación anatómica del corazón. El corazón se encuentra en el mediastino, más exactamente en el mediastino medio, lo cual significa que es posterior al esternón, anterior a las vértebras entre T3 y T9 aproximadamente, superior al diafragma, inferior al manubrio esternal y situado entre ambos pulmones. Aproximadamente 2/4 de la masa cardíaca se encuentran en el lado izquierdo del tórax, 1/4 se encuentra retroesternal y la última cuarta parte de la masa se encuentra en el lado derecho del tórax. También encontrarás que 2/3 partes de la masa cardíaca se encuentran sobre el lado izquierdo y 1/3 parte se encuentra sobre el lado derecho. Esto es porque en vez de utilizar el cuerpo esternal como referencia, se utiliza más bien una línea media sagital. El volumen y peso del corazón varía con la edad, sexo y la actividad física, entre algunas otras situaciones. Al nacer, el corazón tiene un peso aproximado de 30 gramos. A los 10 años, su peso será aproximado entre 100 y 150 gramos. Ya en la edad adulta, el peso del corazón estará entre 200 y 300 gramos aproximadamente. Un factor que modifica el volumen cardíaco es el propio trabajo muscular o esfuerzo físico, ya que el esfuerzo físico produce un aumento de volumen debido a la hipertrofia del miocardio. Las medidas del corazón son las siguientes: 12 centímetros de largo, 8 centímetros de ancho y 6 centímetros de espesor aproximadamente. El corazón tiene 4 caras, 3 bordes, una base y un vértice o ápex. Sus caras son anterior o esternocostal, inferior o diafragmática, pulmonar izquierda y pulmonar derecha. Su base se encuentra en su parte posterior y el ápex en la parte anterior izquierda. Capas del corazón. Alrededor del corazón se encuentra una capa de doble pared llamada pericardio. A la pared exterior se le conoce como pericardio fibroso. A la pared interior se le conoce como pericardio seroso. Esta última pared es muy importante, ya que forma parte del epicardio. Esto se explicará un poco más adelante. El pericardio está unido al diafragma, al esternón, a los vasos de gran calibre y al tejido mediastinal posterior del corazón. El pericardio aísla el corazón de otros órganos y le da espacio para expandirse al mismo tiempo que resiste la expansión excesiva. ¿Recuerdan que les había hablado sobre la pared serosa del pericardio? Pues esta, al alcanzar el nivel de inserción de la pared fibrosa a los grandes vasos, se doblará sobre sí misma y formará lo que conocemos como epicardio, que también recibe el nombre de pericardio visceral. Entre el epicardio y el pericardio parietal hay una cavidad muy importante llamada cavidad pericárdica. En este espacio se encuentra el líquido pericárdico, el cual se encarga de lubricar las membranas para asegurar que el corazón lata con una fricción mínima. En la pericarditis, las membranas pericárdicas se vuelven más rugosas y más gruesas, produciendo un roce entre ellas cada vez que el corazón late. El corazón se divide en 3 capas: epicardio, miocardio y endocardio. El epicardio, que es la pared serosa del pericardio, como mencioné anteriormente, se adhiere a la superficie del corazón. Aquí transcurren los vasos sanguíneos y nervios que irrigan e inervan al corazón y están rodeados por una capa de tejido adiposo.
El miocardio es el componente principal del corazón. Se trata de músculo estriado cardíaco, por lo que podemos inferir que en esta capa se encuentra la maquinaria necesaria para la contracción y relajación muscular cardíaca, o sea, sístole y diástole. El endocardio es la capa más profunda del corazón. Consiste en una pared interna de endotelio junto con demás tejido conjuntivo adyacente. En los próximos videos hablaremos un poco más acerca de las capas del corazón, ya que en esta capa en particular es donde encontramos el sistema de conducción cardíaca. Hablemos ahora de las cámaras cardíacas. El corazón tiene 4 cámaras, 2 aurículas y 2 ventrículos. Es probable que hayas escuchado la palabra atrio. En el español utilizamos aurículas y atrios para nombrar a las cámaras superiores del corazón. Sin embargo, en algunos otros lugares se utiliza la palabra aurícula para referirse a las orejuelas. En esta ocasión, para evitar confusiones, a las aurículas simplemente les llamaremos aurículas o atrios y a las orejuelas les llamaremos así, orejuelas. Las aurículas son cámaras de pared delgada, ya que solo se encargan de terminar el llenado de sangre hacia los ventrículos, lo cual no exige una gran musculatura para las aurículas. Aquí llega la sangre desde las grandes venas, las cuales son la vena cava superior e inferior y las venas pulmonares. Cada aurícula tiene una pequeña extensión llamada orejuela, que aumenta un poco su volumen. Por otro lado, los ventrículos son los encargados de eyectar la sangre hacia las arterias y así mantener la circulación por todo el cuerpo. El ventrículo eyecta sangre poco oxigenada hacia las arterias pulmonares en dirección al interior de los pulmones para iniciar el proceso de intercambio gaseoso, también llamado hematosis. Después de este intercambio gaseoso, la sangre regresa por 4 venas pulmonares a la aurícula izquierda. A esto se le conoce como circulación pulmonar. Después, la sangre pasará de la aurícula al ventrículo izquierdo, y aquí será eyectada a través de la aorta hacia los órganos y tejidos corporales. A esto se le conoce como circulación sistémica. Es por eso que el ventrículo izquierdo es muscularmente más grueso que el ventrículo derecho, ya que éste se encarga de bombear la sangre hacia los tejidos más distales, por ejemplo, hacia los dedos de los pies. En cambio, el ventrículo derecho se encarga de bombear sangre hacia los pulmones, los cuales están demasiado cerca del corazón, por lo cual no se necesita demasiado esfuerzo. El corazón también puede dividirse por lados, uno derecho y uno izquierdo. Es común que veamos representaciones del corazón y sus cámaras como la siguiente imagen, la cual nos hace pensar que las cámaras izquierdas están en una posición directamente superior a las cámaras derechas. Sin embargo, esto no es así, ya que la mayor parte de la cara anterior del corazón corresponde a la aurícula derecha y ventrículo derecho, siendo la parte posterior la que corresponde a la aurícula izquierda y ventrículo izquierdo. En la superficie, los límites de las cámaras están marcados por 3 surcos que se encuentran rodeados por tejido adiposo y vasos sanguíneos coronarios. Estos surcos son surco coronario o aurículo ventricular, surco interventricular anterior y surco interventricular posterior. Entre las aurículas y los ventrículos nos encontramos a las válvulas, que son estructuras de tejido conjuntivo fijado al esqueleto fibroso del corazón, y son necesarias para que el flujo sanguíneo vaya en una sola dirección. Esta función se consigue gracias a su forma y estructura, y en caso de las válvulas auriculoventriculares, gracias a las cuerdas tendinosas y músculos papilares. Las cuerdas tendinosas por un extremo se adhieren a las válvulas auriculoventriculares y por otro extremo se adhieren a los músculos papilares, que son músculos arraigados a las capas internas del corazón. Cuando los ventrículos se contraen y expulsan sangre, las cuerdas tendinosas junto con los músculos papilares se encargan de evitar que las válvulas se abran en dirección contraria, evitando así la circulación retrógrada dentro del corazón. La válvula auriculoventricular del lado derecho del corazón se llama tricúspide.
Esto es porque está formada por 3 valvas. La válvula aurículo-ventricular del lado izquierdo se llama bicúspide, esto es porque está formada por 2 valvas. Las válvulas semilunares, que son aórtica y pulmonar, regulan el flujo de sangre que sale del corazón hacia las grandes arterias. Esto lo hacen sin necesidad de cuerdas tendinosas para evitar su apertura inversa. Una vez que aprendimos lo básico de la anatomía cardíaca, podemos continuar con la auscultación del corazón. La auscultación es un método de exploración de los sonidos o ruidos que producen los órganos o estructuras de las distintas cavidades corporales. En el corazón se auscultan los ruidos normales o patológicos producidos por la contracción o distensión cardíaca. Respecto a los ruidos normales, el primer ruido, abreviado como R1 o S1, corresponde al cierre de las válvulas aurículo-ventriculares debido a la contracción ventricular. El segundo ruido, abreviado como R2 o S2, corresponde al cierre de las válvulas semilunares debido a la relajación ventricular. Conociendo la anatomía cardíaca, podemos comprender el porqué de la ubicación de los focos de auscultación. El primer foco se encuentra desde el segundo espacio intercostal derecho hasta el ápex. Su nombre es foco aórtico. El segundo foco se encuentra entre el segundo y tercer espacio intercostal izquierdo, a un lado del esternón. Su nombre es foco pulmonar. El tercer foco se encuentra entre el cuarto y quinto espacio intercostal izquierdo, cerca de la apófisis sifoides del esternón. Como ya lo estará suponiendo, su nombre es foco tricúspide. El cuarto foco se encuentra en el quinto espacio intercostal izquierdo, cerca de la línea media clavicular. Su nombre es foco bicúspide o mitral. Conocer los focos de auscultación cardíaca es de mucha importancia. Y de hecho puedes practicar contigo mismo o misma. Lo único que necesitas es un estetoscopio. Te darás cuenta que si colocas la membrana del estetoscopio sobre el foco aórtico o pulmonar, escucharás más prominente el sonido 2 que el sonido 1. Por otro lado, si colocas la membrana del estetoscopio sobre el foco tricúspide o mitral, escucharás un poco más prominente el sonido 1 que el 2. La pregunta del video de hoy es la siguiente. La insuficiencia cardíaca es una condición en la cual el corazón se ve incapaz de bombear la sangre eficazmente. Sabiendo esto, ¿qué órganos o estructuras serán afectadas en la insuficiencia cardíaca izquierda de tipo sistólica? Gracias por llegar hasta aquí en el video. Recuerda que en los próximos videos hablaré más a fondo sobre la fisiología cardíaca. Espero que te haya sido útil esta información y hasta luego.